សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលបាក់ឌុកម៉ាត់សាជាថ្មីហើយយើងមកជួបគ្នាទៀតហើយជាមួយនឹងកំណែវិញ្ញាសាត្រៀមប្រឡងបាក់ឌុកឆ្នាំ2020សម្រាប់ថ្នាក់វិទ្យាសាស្ត្រសង្គមក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងលើកយកនៅវីដេអូបាទមេរៀនបាទសិក្សានិគមសនិទានបាទដោយបានបង្ហាញនៅលើសាមនៅនឹងស្រាប់ហើយយើងដកស្រង់ចេញពីវិញ្ញាសាបាក់ឌុក ប្រឡងកាលពីឆ្នាំ2016ឆ្នាំសង្គមអូខេឥឡូវចុចไลค์ម្នាក់មួយមកចុចไลค์ម្នាក់មួយចុចแชร์ម្នាក់មួយមកឲ្យគ្នាយើងបានរៀនផងណាហើយយើងចូលទៅកាន់ក្រុមសារបស់យើងទាំងអស់គ្នាតែម្ដងនេះគឺជាប្រធានលំហាត់ណាបាទវិញ្ញាសាប្រឡងមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិបាទកាលពីសម័យប្រឡងមក22សីហាឆ្នាំ2016គណិតវិទ្យាថ្នាក់វិទ្យាសាស្ត្រសង្គម គេឲ្យប្រធានលំហាត់មកប៉ុណ្ណឹងណាមានសំណួរកមានមួយពីរបីឥឡូវធម្មតានេះមុននឹងធ្វើលំហាត់មួយឲ្យល្អឲ្យត្រឹមត្រូវតោះទៅយើងយល់ប្រធានលំហាត់នឹងមួយសិនណាអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមអានប្រធានលំហាត់របស់យើងទាំងអស់គ្នាតែម្ដងគេឲ្យអនុគមn កំណត់នៅលើ e មកដកឲ្យចំនួន2នេះចេញគឺដក 2 ហើយនឹង 2 ដោយអនុគម f របស់យើងគឺ f x = 2 x^4 មក សំណួរ ក គេថា សិក្សា limit នៃ អនុគម s ត្រង់ ដក អនន ដក 2 ត្រង់ 2 និង ត្រង់ បូក អនន អញ្ចឹង គេ ឲ្យ គណនា limit ណា សិក្ষা limit នឹង ដូច តែ គណនា limit ដូច គ្នា ទេ ណា បន្ទាប់ មក ទៀត គេថា ចូល បញ្ជាក់ asymptote date និង asymptote chore នៃ graph c ណា នៃ graph c នៃ អនុគម s អញ្ចឹង គេ ឲ្យ គណនា limit ហើយ គណនា limit បាន លទ្ធផល ហើយ ទាញ រក asymptote date និង asymptote ឈរបោះក្រាបសេហ្នឹងសំណួរទី 2 សិក្សាអធិរភាពហើយនឹងសង់តារាងអធិរភាពនៃអនុគមឯណាសំណួរទី 3 ថាសង់នៅក្នុងតម្រុយ autonomous OEZ ក្រាបនៃអនុគមឯអូខេយើងពិនិត្យមើលប្រធានលំហាត់របស់យើងណាបើយើងអត់យល់ប្រធានយើងធ្វើអីក៏មិនល្អដែរគេឲ្យអនុគមឯរបស់យើងគឺកំណត់លើ air ដកឲ្យ 2 ហើយនឹង ដក 2 និង 2 ចឹង តើ air នេះ ដែលគេតថាកំណត់លើ air នេះ តើ អានេះ ដើរតួជាអ្វី យើង ដឹង ទេ បាទ អានឹង គឺ ដើរតួជា ដែន កំណត់ ណា ដូច គេ ឲ្យ ដែន កំណត់ មក យើង ស្រាប់ ធម្មតា យើង សិក្សា យើង ត្រូវ រក ដែន កំណត់ តែ ដែន កំណត់ គឺ គេ ឲ្យ មក ស្រាប់ ហើយ ណា ថា បើសិន ណា ជា x របស់ យើង ស្មើ នឹង ដក 2 និង 2 គឺ ធ្វើ អនុគម របស់ យើង អត់ ន័យ ទេ បាទ ក្រៅ តែ 2 ហ្នឹង គឺ មាន ន័យ ទាំង អស់ គេ ចង់ បាន ន័យ ថា អញ្ចឹង ណា កំណត់ លើ air ហ្នឹង air ដក ប៉ុណ្ណឹង ចាញ់ bà sum nô tí mui kẻ ao kẻ kẻ anh limit rồi cả sắc xa limit nên cứ do bà anh cũng ai bao giờ nít từ limit màu này kẻ ao được tròn đỏ nón limit tròn đỏ tới tròn đỏ pi limit đang tới nè bộ pi limit đang tới bộ còn nón còn limit đang tới chẳng dừng từ châu chấm pu mà sai bao giờ tại mà đó nhưng song smart cam màu vinh dần nè smart cam bao giờ cứ ai phải x mà nâng pi x cả đấy lừ x ការ៉េ ដក 4 ណា កំណត់ លើ r ដក ឲ្យ ចំនួន 2 និង ចំនួន ដក 2 ចេញ សំណួរ ទី 1 បាទ គេ ឲ្យ សិក្សា limit នៃ f ត្រង់ ដក អនន បាទ ដក 2 2 ហើយ នឹង បូក អនន អញ្ចឹង ខ្ញុំ គណនា limit យក តែ ម្ដង ណា ត្រង់ ដក អនន និង ត្រង់ បូក អនន សិន អញ្ចឹង ខ្ញុំ គណនា limit អនន ចេញ សិន ណា អញ្ចឹង ត្រង់ ដក អនន យក ដក អនន ទៅ ចំនួន ចូល ទៅ ណា limit x ដល់ ដក អនន នៃ f នៃ x គឺ f នៃ x របស់ យើង ប៉ុណ្ណេះ យក មក វិញ មក បាទ ដក អនន មក អនុគម f របស់ យើង ប៉ុណ្ណឹង បាទ ពេល ដែល ចំនួន ដក អនន ចូល ទៅ វា ចេញ ជា រៀង អនន លើ អនន អញ្ចឹង កាលណា គណនា limit រៀង អនន លើ អនន នេះ អនន លើ អនន ចា យើង ទាញ degree ដែល ខ្ពស់ ជាង គេ ជា កតា អញ្ចឹង ខ្ញុំ ទាញ degree ខ្ពស់ ជាង គេ ជា កតា អានេះ វា 2x ការ៉េ អត់ មាន 3 ត្រូវ ទាញ ទេ វា ຕົក នៅ ដដែល ទៅ តែ អានេះ x ការ៉េ ខ្ពស់ ជាង គេ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ទាញ x ការ៉េ ជា កតា មក អានេះ យើង បាន សល់ 1 ដក ឲ្យ 4 លើ x ការ៉េ បាទ អានេះ មាន x ការ៉េ អានេះ មាន x ការ៉េ សម្រួល សម្រួល បាន អញ្ចឹង យើង សល់ បាទ limit របស់ យើង ថ្មី គឺ បាទ limit x ត្រ ដក អនន 2 លើ 1 ដក ឲ្យ 4 លើ x ការ៉េ អនន ទៅ ចំនួន ចូល កន្លែង នេះ ទៅ បាទ 4 លើ អនន 0 អញ្ចឹង នៅ សល់ តែ 2 លើ 1 ទេ អញ្ចឹង 2 លើ 1 បាន 2 ចប់ limit x ត្រ ដក អនន 1 បន្តមកទៀតខ្ញុំគណនាបូក អនន សិនណា limit x ត្រ បូក អនន សិន
bộ cái nón tiền đôi bị khang lơ mà vẫn đôi khi nè chân nuôi cho đôi khi tới ba ban chậm lại nó cứ pì đôi khi anh chẳng nữa xem rồi đôi khi anh chẳng tới ba chập muối xem nô ba đỏ nón bộ cái nón kia anh đi rồi bà đấy nơi sau đi kì ba đỏ pì hai đường bộ pì chẳng khi em chập đam kia anh đi đỏ pì tới ba đỏ pì cho tới nè đỏ pì cho tới vì ban cái đấy mình tới chỉ đọ pi cái đấy với chính buồn nè chính buồn buồn đọ sôn nè buồn đọ sôn mà xem tốt hả xem tốt mệt buồn đọ sôn này à buồn đọ buồn anh đi pi cái đấy đọ pi cái đấy mình buồn đọ buồn sôn chẳng sôn nó vì ai sôn kháng bâu đừng sôn kháng đọ nè phù hành đi dừng ở tập ăn kịch kháng bâu kháng đọ ấy mà kháng bâu kháng đọ ấy chẳng môi chùm luôn lơ sôn với cha nhà nòn anh nón hay anh nón bốc rưỡi cơ anh nón đỏ phổ dương từ cực từng pi từng đỏ pi kháng bốc nâng đỏ pi kháng đỏ chân limit bao dương lại ní ban là tập hợp bốc rưỡi cơ đỏ đỏ anh nón à, limit ikatro anh ấy bốc pi nè mình đỏ pi nè ikatro bốc pi đấy đôi khi đấy do pi mà chúng nó lại ní tới pi cái đấy buồn đỏ buồn xấu chân sâu nâng ai sâu bốc nâng sâu đỏ chẳng hạn lớn thì vị trí miền là hồ đấy nè pi vị trí miền x cái bao dương vía vì vị trí miền này chẳng chạy cho môi sôn bầu được sôn đỏ tới ban bầu rư cả đỏ đỏ nắn chẳng ban pi nương bà chẳng limit bao dương admin ấy bảo bãi kẻ anh ấy chọc mà limit bao dương mùi sắc ra nó cũng cái su ấy nhưng thôi nâng thế này nhưng cái su ấy thôi nâng tới trăm trời ấy chẳng xin nuôi bà toa tiền kẻ áo tiền như đó asymptote cho nâng asymptote để bảo coi bị cái này limit hay ta dừng ai rồi mơ khơi nào amui nào asymptote cho amui nào chỉ asymptote để hai đứa này lấy dừng nhầm nòng ở đây mơ tam thứ đây là asymptote và cái này limit x khất rô an nón bầu cả đói đọ cả đói khất rô an nón hai chấm lời chân một chia chấm nôn thê nà mũi nè chấm nôn thê nà mũi mình thả tập pi chấm nôn na cả đói nè cái nào limit x cho anh nón kháng bô cả đói anh nón kháng đỏ cả đói limit tới chân chia chấm nôn thê nà mũi chấn cái tiền thay chấm nôn thê nút cứ chia asymptote để nè tuy mà vịnh bà sân chia limit x cắt rồi chấm nôn thê nà mũi nè limit x cắt rồi chấm nôn thê nà mũi hai chân ban là tập hòa chịu bột đỏ nón nút bật toát x mà nâng phần nâng cứ chia asymptote cho lấy khi nhóm chạy màu tất tiên mình chạy tha asymptote mình chạy asymptote cho nâng asymptote để nây ảnh được cùng ai chắc được nhóm dây chẳng mà chẳng dừng dây bìa anh thầm muốn á tại sao ta limit x cắt rô bột đỏ nón này f x mà pì nế cái này ta limit x cắt rô nón hai chân chùm luôn thế nút chùm luôn thế đúng mà cứ chia asymptote để mà nú bằng toát y gạch mà pí cứ chia asymptote để này grab xe mùi tiết đại sao tại limit x khách rô bột hay nâng đọ pi này ai hình x nhẹ vì chánh bột đọ nằn nú bằng toát x mà nâng bột đọ pi này nhé mẹ x mà pi bằng toát x mà bột đọ pi cứ chia asymptote cho mình là asymptote cho pi nè x cắt rô đọ pi thôi là nâng smart bột đọ nón chẳng nào mà đọ pi bao dương cứ chia asymptote cho x cắt rô bột pi thôi là anh cùng bao dương anh nón đá chẳng thôi ai bật toát x smart bột pi cứ chia asymptote cho bao dương mình là asymptote để chấm nguồn muối hay nâng asymptote cho chấm nguồn pi ba nâng dương sắc xà tìm asymptote cho nâng cứ chọc bằng nâng xem tốt dương sắc xà asymptote nâng mình là asymptote cho nâng asymptote định nâng cứ chọc bằng nâng dương tập mơ xùm nô tí bí ta kéo dương thử ấy bà xùm nô tí bí sắc xa thay đập hiếp nâng xăng tà ràng thay đập hiếp nấy ảnh nó cùng ai nè sắc xa thay đập hiếp nâng xăng tà ràng thay đập hiếp nấy ảnh nó cùng ai xùm nô khlâm cứ nơi thoáng nâng sắc xa thay đập hiếp dương thật đắng thật tá chùm hiên này ca sắc xa nâng chắp đám bì nà tới nè chắp đám bì nà tới nâng ca sắc xa nâng
dương thử đăng tha chập đam bị thằng ná bị chập nơi thầm nè thực ra thấy phép miền chim miền tìm mối cứ dương vậy bị đan cầm nát đan cầm nát dương thử gì bị đan cầm nát rút dương thử gì làm phí bà tứ đa thể phép tứ đa thể phép lực nóng tứ đa thể phép miền đầy đi vậy mẹ miền áp phím hai mươi tiết cư sân nhà đi đi về nè sân nhà đi đi về sân nhà đi đi về hai dân nơi không sân nhà đi đi về nâng dân ạ tiền nhục phiếp cao ấn phiếp cao ấn rồi phiếp cho chẳng ấn tiền nhục phiếp cao ấn rồi phiếp cho nơi không ạ nó cùng bao dân nâng muối bà tọc một tiết dân tiền nhu rốt bà châm lạch bà ra mà Roma. Ba. Chắp cho nó bà mà hãy cứ chắp ấy. Rồi mà tiết cái ai xong trang ở thế phiệp. Chẳng xong trang ở thế phiệp mà. Ba. Nếu cứ chìa plong. Nóng ca dừng. Hãy khỏi tới dừng xong. Dừng xong krap ở thế mà. Xong xê. Né. Plong nóng ca sắc xa thế phiệp. Né. Bỏ dừng tì môi cứ đánh cầm nót. Tì pi tì đào thế là phiệp. Nên không tự đa thể phép dương nâng dương nâng kẻ ảnh đi đi về và tỏa mà tiết sắc xa sinh nhà đi đi về và chạy phép cao nâng phép cho nó bị thầm nạc cao bị thầm nạc cho bạn nó cũng và tỏa mà tiết dương ảnh bị chạy phép chân lạch bạc mà hai dương màu sắc xa thể phép xong tôi hỏi chân lạch bạc mà nó dương màu xong trang thể phép nè mình sắc xa thể phép xong trang thể phép và những dương ảnh miền limit mùi tiết nè dương ảnh miền limit mùi tiết bà kia ở xua limit bị lơ tế nè bà kia ở xua limit đã bị khang lơ tế dương kẹt này limit rồi hai bàn dương xong trang ở thể phiệp tiếp tục là năng ca tha ca sắc xa thể phiệp đấy chẳng dương châu tài can là xâm nuôi bao dương tài mà đó bà dương châu là xâm nuôi tí tí mà sắc xa thể phiệp này ảnh được cùng ai sắc xa thể phiệp dương tìm môi dương nhọt đàn cầm nặt mà viên mà vĩnh nè đàn cầm nặt ảnh được cùng ai cứ df smart nâng e đo ai bà chụp luôn đo pi hay nâng pi chỉnh phố trăng đo pi nâng pi nâng cứ kia giờ thì đang cầm nát nhưng mà chăm rót thì ai mà pi lơ mò gì vậy nè đang cầm nát bà đang cầm nát hái dân cho mò và tọt mà tiết cứ từ đại là thiệt phiệp là thiệt phiệp chập đam pi đi đi về tới phần tay muốn được chập đam đi đi về tới dân sang anh cũng đau mà nói bà group x chia ra bao đề ai dừng ở dưới group x chia ra bao e đấy nhé đại sao bao dương biến đang cầm nọt chấn dừng gió dừng sắc xa từ lỡ đang cầm nọt thì group x chia ra bao đề ai dừng biến ai thì x bao dương anh cùng bao dương cứ bên này nhé chấn dừng ban d về bao dương ai prim anh ấy cho hiện uy lưu về uy lưu về nhé d về mà lúc mà muốn này anh khăn lưu chặt tục chữ uy anh khăn cấm chặt tục chữ về chuyện bạn ấy kia uy prim về đó về điểm uý lơ về cả đề nó chân dân ban mà nè tao được muốn là cái lời chặt tục chị uý chân mặt uý prim à cầm vé uý prim vé đó ơi về prim uý lơ thằng cầm mà về cả đề chân đê rồi về mà đậm nặng ca mà đong mà đậm nặng ca mà đong pi x bà pi x cả đề đê rồi về anh em ban pi thẹn máu quân nhưng mà pi mê quân khẩm mục này bà chân bán buồn x anh khỏi đến nơi đặt đại anh ấy x cả đấy đi với bạn p x nên đi với bạn sầu mà chẳng bạn đọc p x quân cho mình đừng p x cả đấy à các đã ở bình thầm mà đã quân bị trâu mà quân bị trâu mà nhưng bạn buồn x quân cho mình đừng x cả đấy bạn buồn x kíp mà buồn x quân cho mình đọc bốn bạn đọc đọc bằng muối x anh ấy đọc p x con chúng mình đứng pi x cả đây chứng bán đó 4 x kịp anh ấy 4 x kịp anh ấy đọc 4 x kịp xì xong cái này ở hết chấm lại chân cái đi về bao dương cứ đọc đọc bằng mùi x lỡ x cả đây đọc 4 lực chia cả đây và đối tí anh ấy cùng F bao dương miền đi về cứ mà nâng đọc bằng mùi
sum tốc đọt đọc một mũi x lớn x cả đây đọt buôn lớn chia cả đây lấy chia đi rồi về bao dương chẳng nhầm lục chó nè cả này lục chó đấy dương ban đi rồi về hai nè dương ban đi rồi về hai dương tới tới sắc xa xin nhà đi rồi về bắt toàn sắc xa xin nhà đi rồi về dương thời chăm tha đầm bay sắc xa xin nhà đi rồi về dương thời ao đi rồi về bao dương đấy smartphone dần đấy thôi thì ao về smartphone hai dương rồi bao vía ban dương sắc xa xin nhà bảo vệ bạn lực lên ta đi rồi về mua chùm nón dương mơ tới dương khơi thằng việt thông chiến sâu đưa cái tôi chiến sâu sẽ áp dân mà sạc xa sinh nhà ta bao dương đấy dân thật sạc xa sánh sinh nhà đòi áo viết mà sâu chính nhóm đã thật sinh nhà đi rồi về đấy từ đó thì hiệp mấy dân bạn đi rồi về mà một cái lời dân mà đó sinh nhà đi rồi về mà đó sinh nhà đi rồi về được nhóm bạn gì bị mình chẳng hạn đâm bay sạc xa sinh nhà đi rồi về bán thử ai đi rồi về bao dương mà sâu dân chắc nhóm ai bà ai phim đi x mai sâu bà ai phim đi bao giờ vì mình smart vấn này nè chẳng nóm ai à mà chua khả này ní có vì smart sâu này à, bà phía mùi smart sâu lưu ta tại phía york smart sâu chẳng nhóm ai ta đọc đọc bằng mùi x smart sâu đi chẳng đọc bằng mùi x smart sâu tiền hiệu x tới nhưng mà x smart sâu ní cứ chia rước này đi về bao giờ rước đi về bà rồi khơi rút đi rồi về hết dương chập đau bò để dài chạy tôn nâng sân nhà dương mơ tiệt ai phim này ít bao dương miền phía dốc miền phía bài này sân nhà vì thử ta sẵn lưu từng phía dốc nâng phía bài bằng tay dương mơ bao dương phía bài bao dương ngữ ít cà rê đọ bốn nế lực chia cà rê ít cà rê đọ bốn vì thông mà đá đây mà ai à, chỉ chung luôn với chùm miền rưu cơ ạ bích chùm miền phần tài đọc bê lược chia cà rê tiết tử chẳng mơ chùm nôn lược chia cà rê đã chát tới tại vì vị trí miên là hồ đây đấy ờ ai lược chia cà rê cứ vị trí miên này chẳng bà này thầm mạch bà này tha x cà rê đọc buồn đi lược chia cà rê này tiết việc thông chiến sâu chiến địch chấm phố x chia đọc bỏ đề ai nhưng mà xe thành chè đói x cà rê đọc buồn lược chia cà rê đi thông chiến sâu mà ai tự lược chia cà rê nên vì tay thì thông chuyên sâu là hồ đó vì chuyên miền là hồ đây chẳng dân bán mà group x chỉ bảo để ai nút ai tìm x miền sở nhà đối đọc đọc bằng mũi x chẳng ba càng cao ông này à càng cao ông bao dương này vì miền sở nhà vì chuyên miền là hồ thấy chẳng sở nhà vì ạ xoay tới phía dược tì phía dược dạng mách phía bánh à xong tôi phía dược dạng mách thôi ạ thằng mùi này miền sở nhà đối phía dược dạng này bà chẳng dân cư ta răng mùi mà nó cư ta răng sinh nhà mùi mà chẳng ta răng sinh nhà bao giờ nguyên x hay nâng ai phim x dân sắc xa sinh nhà bị na tử à bị đỏ nón thật bốc à nón đỏ nón thật bốc à nón hai chùm lạch ná đây kia ạch dò dân sẵn mà vinh nè chùm lạch đây kia mình cho cư trăng đỏ pí hay đứng pí chẳng nhầm sẵn ở đây mà vinh nè đỏ pí đứng pí cư kia mình cho đi bà tao mà tiết trăng rư rồi bà đây rồi bà dân cư trăng sâu chẳng nhầm đã sơn mà thử bên này cho lót nâng á và trăng pí cứ chỉ đại cầm nát kia mình vô từ cứ chốt pí mà và trăng x sma sơn thôi ai phim x bây giờ sma sơn và tao mới dân sắc xa xin nhé thằng ngọc này và sắc xa xin nhé bao dân cứ đôi từ nâng đọt đọc bằng mùi x ờ nếu chưa phụ thi được gây tí muối nếu phụ thi được gây tí muối chẳng nghiên kì nghiên và lấy muối kể thà thông chiêng đối tôi chiêng tùy mày thà bật rước viết này bảo ai viết smart sound tới khơi như rước smart bảo man bảo ai viết smart sound tới khơi như rước smart bảo man thông chiêng rước cứ tới miền sài nhà đôi sài nhà đôi amê quân khâm mục này thông chiêng rước tới từ miền sài nhà đôi amê quân khâm mục này hai tôi chiêng rước tới từ miền sài nhà tùy chẳng ba thông chiêng rước kết bị thầm nát tới thông chiêng rước kết thầm này nơi kháng sẽ đam rước nên khả cho thông chiêng rước nè nơi càng đau đớn chặt tóc thông chừng rồi chưa cái nát tôi chừng rồi mà tôi chừng rứ nè anh nơi càng chơi rứ cái chặt tóc thật tôi chừng rồi chẳng hạn càng thông nít thời miên sinh nhà đôi à thông nít miên sinh nhà đôi bên đây tham mạch ba bên đây thà nít cứ thời miên sinh nhà đỏ má màu khác đấy thời miên sinh nhà đỏ đôi chân đường đài cho tôi thời miên sinh nhà tôi giam mạch chẳng bà đi đó tôi của vĩnh tơ chưa sinh nhà bột chương dương là xây bàn chè
thôi nhé thom chiến đội à khang thom à khang đam đội sôn rồi bao dướng thường biết sinh nhật đội sinh nhật đỏ đối với mi quân hàm mộng này đây tôi chiến tôi sinh nhật bột tôi vinh tây xong tôi sinh nhật đỏ tôi từ vinh tây chia sẻ nhá sinh nhật bột bà à lấy diệt man tà ráng sinh nhật đế đi về muối à tà ráng sinh nhật đi về bà ban tà ráng sinh nhật đi về mấy tiết mơ tà ráng sinh nhật đi về hơi dương tiên máu bị thầm nà cấn bị thầm nà chọc và lấy dân mơ từng ở kia tới ai phim ít bao dừng nên lưu chân lạc bì bà đọ nắn thật đọ bí hai nâng bì bì mà xong tốt bì đọ nắn thật đọ bí hai nâng bì bì đọ sốn dương sẵn kết khơi tha đi rồi bao dương miên sinh nhá bột bà đi rồi đi sinh nhá bốc bà này thầm mệnh ạ nó cũng bao dương bà ai phim ít bao dương thông chương sốn nút ạ nó cũng bao dương cạn chẳng nhưng mà xe điệp đọc thành trẻ bà ít nên đây chân lọc bì đọ anan tự đọ đọ bí bà chung chung mùi nắng bì đọ bí tự đọ sốt nút ai phim này ít bao dưỡng thông chân sốt nhà bốt chẳng bị thông chân sốt nó mà ăn cũng bao dưỡng cả nế ăn cũng bao dưỡng cả thì xua tiệt cho hai đấy mình đã bị đọ anan tự đọ sốt mong tử chẳng mạch đã bị chung chẳng thấy tôi trong bì này dưỡng ảnh gì tì nế trong bì này dưỡng ảnh gì bà ọt như vậy tí dưỡng mình ác dục viên mà sạc xa bàn tí mà chẳng dưỡng xây phía chung này chẳng mà nè bà tao mà tí dưỡng mơ mà tiền nè mơ từ một tiết cho lọ bì xôn tạo đó bì cho lọ bì bì tạo đó bộ ẩn ẩn khởi anh thả nó cùng bà ai phim này bà dưỡng bà tôi chiến xôn bà ai phim này tôi chiến xôn bà này thả nó cùng bà anh cũng bao dương nhân mạch đại thử cho thế ba ai phim ít bao dương tôi chừng sốn thì anh cũng bao dương cho nhưng mà xem móc bà ít nơi chân lo pi sốn từ đó pi hai bị chung bị pi từ đó bộ cả nón nút ai phim ít bao dương tôi chừng sốn bà ai phim ít tôi chừng sốn nó mà anh cũng ai bao dương cho nhé chừng sực xa phim cam phim cho bạn nè chọc hai chơi nữa ba xong mà chậm lại tiếp cứ chậm nói tạ mà chân đội bà mà dương mơ mất đăng chân đội nha bà mà mình bà mà bà dương mơ từng ngọt này nè nơi trong x mà sâu nè nhé trong x mà sâu ai phim x bà chướng bàn bắt đô sinh nhá bi sinh nhá bốc tư chi sinh nhá đó thấy nhé trong x mà sâu mà sâu bàn tay bị bàn bắt đô sinh nhá bi sinh nhá bốc tư chi sinh nhá đó bà bốc xong tôi bà bắt đô bi sinh nhá bốc tư sinh nhá đó bàn này thá ảnh nó cũng bao dương nhau mạch này bị miễn ạ tệ bạ mà này thay vì lần thành chẳng hỏi bị cho mà mình ai chậm nói cho nơi toàn này chẳng trong việc lần này cho con pool này cái hai thay chậm nói ạ tệ bạ mà chút tí mà mình bao biết đô pi sinh nhật đỏ tới sinh nhật bầu mình đô pi sinh nhật đỏ tới sinh nhật bầu mình chẳng mà này thật lại nâng cư cho nơi ạ bạ mà tại bao dương lại nó cứ đô pi bầu tới đỏ đô pi bầu tới đỏ chẳng bà này thá ai bao dương miên ạ tệ bạ mà nó trong nâng chẳng nhưng thả anh cũng ai miên ạ tệ trong bạ mà trong x mà sốn đài và đăng thả vì miên ạ tệ bạ mà hãy dân kẻ anh em chân luôn bạ mà nâng phóng đâm lại bạ mà nâng phóng dân lịch sôn tôi chụp lúc nâng ạ nó cùng bao dương mà vì cô đừng sôn cái đấy sôn sôn chạy khăn khao và mang cái chạy tới nơi để khơi sôn chẳng ai này sôn bao dương cứ bán sôn bà lời khuyên nhầm lục khả năng chánh dương mà châu đo cho nó thăm mày cú ta răng ở thế phiếp các cú ta răng ở thế phiếp dương thở dô xây khá mà bà ta răng ở thế phiếp dương thở dô tăng bì limit nè dô tăng bì limit dô tăng bì sinh nhà đi đi về dô tăng bì chùm đạch bạ ra ma nè đâm bay mau cú chân chía ta răng ở thế phiếp mà ta răng ở thế phiếp dương cú chân chân mà nè miền à khá lớn nhưng đã xem đẹp đã tầm lại x hàng cầm nhưng tới đã sinh nhà là bỏ đi đi về hai hàng cầm nhưng đẹp cu đẹp hiệp cho hiệp ca là bỏ anh cũng ai bỏ dừng tránh à khá lớn đã bỏ dừng nhầm sang pi à khá này tới đôi chân này tới anh mình khó thế sang tránh pi tà răng đi về sinh nhà đi về đường anh chưa bị mà đã mình chẳng à lịch pi đi chưa chấm luôn đại dương mình ai sạc xa bàn tế cái lại nắng để xa vì ọt cầm nót chị đang cầm nót bao dương dương chốt pi mà chốt pi cho máu mẹ
chẳng dừng à lại đi đã f này x nè ở đây là x cái lớp đã x i prime x này f này x mơ sẽ nhà bao giờ cái này sẽ nhà ik sẽ nhà bột bao sẽ nhà bột cú pro lăng lơ mùi lấy sẽ nhà ik đây sẽ nhà bột đây cú pro lăng lơ mùi tiền sẽ nhà đó tùy vào vĩnh cứ pro cho cầu sẽ nhà đó pro cho cầu giờ bàn phần đường hai mạch tiền và tầm mơ limit bao giờ limit ik đó đó anh ăn trên và mán và limit ik đó đó anh ăn trên pi nữa dừng thực xa limit một nắng chấn pi thử lang pi pi từ à. Limit ik đó đó pi đó pi vì ai vì miền bầu cả nắng đừng đó anh ăn mình chẳng chẳng ngày nít bởi vì lái mà con chỉ lái được bầu cả nắng này nhưng đã bầu cả nắng ở đây này xong tàu à lại đến được như đây nè ik đó bầu cả nắng trên pi đá nhưng đã pi hơi mà ta tiệt lại ní bà dưỡng ít cái đọa pi vì miễn bộ của nó miễn đọa nằn chắc là đi về lại tới bọn trên lạc đọa bộ của nó này nhậm đạp bố ăn nằn à mà chẳng hiểu ní cư vì lạc này lạc pi na từ và gọi chuyện lạc bị đọa nằn đòi xa limit ít cái đọa pi bà dưỡng vì miễn là tập hào pi và cứ bộ của nó nâng đó đọa nằn mùi tiết bà cái lấy này mà đòn toàn pi toàn pi limit x trở pi vì miền đỏ nón miền bốc bốc ở nón này chẳng là lấy này việc cho mà đỏ nón chẳng mà lái xong tôi việc cho và cắt đi cho mà đỏ nón này chẳng là lấy việc cho pi na tới cắt đi cho pi bốc ở nón tới bên nhau tầm lai tệ bạ má bao giờ mà đạn tầm lai tệ bạ má nhưng họ khởi cứ trắng sồn anh này sồn bao giờ mà sồn vào này bà chọc tàng ở thế phiệp mùi ní cứ chia tàng ở thế phiệp chẳng xem nội tí pí dân bàn thôi hãy miền sạc xa thì phép nâng xong trang thì phép xem nội tí bầy kéo dương xong được nâng đồng rơi ở tôn nằm máu ô y dí nế cáp tăng ảnh của mày dân xong nâng bây giờ dân xong cứ dân thử xong miền tăng pi là ủ tự học nhầm anh em mua chó mà nếch cứ chia bắt toát của trang đây mà chắc nhầm lục lại này hết á, dạ xong tốt lấy nhầm xạ là bo cua cái này dương mờ cái này cái lạnh đi mình toàn cua chỉ play cá và xạ là bo cái dương mờ ba úp ma này thành đấy cứ chia đầm rơi bao dương đến đầm rơi bao dương ba còn cá cua crab nãy cú cáp xe bao dương dân thử bơm sim tốt bao dương miền bờ mán dân cú mình được không ạ ô mà thằng ấy trăng sim tốt đây nãy x ma pi nơi trăng này cho chẳng nhầm cú và tọt x ma pi nơi trăng này nè sim tốt đây sim tốt cho bao dương miền đỏ pi nương pi đấy chẳng đỏ pi cái thằng nơi trăng này cho chẳng nhầm lại nơi này trăng pi nhầm cái thằng nơi trăng này tớ nhầm cú nơi này tam tàng là thế phía bao dương mà từ bông việt can can pin á can pin đỏ pí đó xong tôi can pin pí đỏ bộ còn nằm tránh việt lang từ trẻ cả bao dương á xìa xìa trẻ họ trong chợ lo này cứ việt lang pin đỏ nón từ đó sâu tránh mà tha sâu đồ toàn này tránh việt can việt lang từ trẻ ai mong trẻ mình à mùi tiết việt cho pin bộ còn nón mà đỏ pí việt cho mong trẻ đấy liên quan tới cầm ru bao dương mới đây nè cầm ru bao dương lấy dân tư xong bao dân được ngọt nha tay mà đồng bà ní cứ chia grab xe bao dân xong grab xe bao dân xong bàn bẹp ní bên tay xong ngó ngó thập tá hết ấy bán xong bàn chẳng dân mơ là mất mà đừng được xong bàn chẳng bà grab xe bao dân nè xong grab xe bao dân mẹp ní làm bây xong bàn xa đó nó dân thấy chạp nhưng thử luôn ai ta ra đồng lại lệch bao dân hết kia kia bó luôn ai ta ra đồng lại lệch mà mà anh ấy cứ chia bật toát asymptote đây bao dương x mà pi asymptote y mà pi chẳng là y mà pi bật toát đây tên trẻ anh ấy asymptote cho bao dương x mà đỏ pi anh ấy x mà nâng pi asymptote cho bao dương toàn bao dương mới tara là thế phía bao dương
đang thấy phía bờ dương bà chờ lọc pi na tư pi đỏ non từ đó pi nè chờ lọc pi đỏ non từ hồi mà đó thầm pi ní nè cả bờ dương cao hơn pi pi từ đó bốc non nè vì cao hơn pi pi đỏ bốc non dương cù chạy mà phải chặt nè chặt đam trên pi pi tới vì ắt cắt ở lịch pi thế thì phải chặt mà chặt mười lịch pi thì máu vì cao hơn mà đó bài ní cứ lại từ đó bốc non bà to mà tiệt mưa này tiệt chờ lọc pi pi từ đó sồn vì đó pi đó sồn cứ vì lang vì đó nắn từ đó lại sồn chẳng lang vì đó nắn cứ vì lang xì xì cho mùi ngạp à xin tôi là cho bao giờ lang đó thầm định sồn này à chẳng lang pi sồn từ đó pi vì cho mà mình cho pi lịch sồn mà đó nắn là vì cho vĩnh chân cu cho mình mà này nè chẳng lang pi từ đó bộ cần nắn cứ vì cho pi bộ cần nắn mà đó lịch pi mình chẳng cho bị bộ cả nón, cho bị thầm này mà đào lịch pi mình đâm bay cú bán sát nhưng thử lùi ơi ta đang nằm lại lịch mùi nè lùi ơi ta đang nằm lại lịch mùi tới hai dân cú mà nó lùi đau tích tích tới bán nó mang cú sát đã cho mùi bà bộ bao dương mà ní cứ chia grab xe bao dương grab xe bao dương là những bao dương cú với thóm á nè bà ní à, xin tốt đếch à, pi ní à, xin tốt chó cặp xe bao dương lang pi pi từ đó bộ cả nón, nè lang pi đỏ nón mặt đỏ sốn cho pi sốn mặt đỏ đỏ nón vĩnh, hái cho pi bộ cả nón mặt đỏ pi vĩnh, nấy cứ chia cặp xe bao dương, hai óc cún phù ca tam đan tu sna video ní, này pi đam đã chọc sự cầm thà từ tụ ban nữ chấm nét đắng từ tụ từ nâng ca sắc xa sai cầu, nè ní chúng chụp kia trong video cầu tiết hãy bấm miếng chấm nút khóa khác complete comment đặt bị cầu phong chụp đẹp lia cũng thích chụp like subscribe và share phong.